Minggu pa-19-hon di Trinitatis. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, palas roha na sumurung, mauliate Tuhan di basa hami, asa Tuhan na mandongani hami. Naeng parade hami roha dohot pingkiran nami tu mangihuthon hataM. Ungkap roha dohot pingkiran nami asa mangula marparbue hataM di bagasan roha nami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami, asa marsaor. Amen. Hita damang dainang dongan sahaporseaon, hata ni Debata di hita di ari Minggu tanggal 18 Oktober 2020, na tarsurat di Job bindu 42, mamungka sian ayat 7 sahat ro di ayat 17. Hujaha ma di hita, tabahen dihut ma di bagasan hata. Jadi dung sun dihatahon Jahowa angka hata ondeng tu si Job, ninna Jahowa ma mandok si Elipas sian Teman: Nunga tung marsigorgor rimasmu mida ho, dohot mida agadem sidua halak i, ai ndang hata sintong dipaboa hamu taringot tu ahu, songon na pinaboa ni naposongku si Job i. Nuaeng pe buat hamu ma di hamu pitu lombu tombur dohot pitu birubiru tunggal. Jala laho ma hamu manopot naposongku si Job, asa dipelehon hamu sada pelean situtungon manguras hamu. Jala ditangiangkon naposongku si Job i hamu, jadi tatapionku ma ibana, gabe ndang bahenonku tu hamu hombar tu haotoon binahenmuna i. Ai ndang hata sintong dipaboa hamu taringot tu ahu, songon na pinaboa ni naposongku si Job i. Dung i laho ma si Elipas sian Teman dohot si Bildad sian Sua dohot si Sopar sian Naama. Jala dibahen nasida ma hombar tu hata ni Jahowa tu nasida. Jadi marpamuati ma roha ni Jahowa ala ni si Job. Dung i humosing ma dibahen Jahowa parsorion ni si Job, uju na martangiang ibana mangondihon alealena. Jala nasa artana na di si Job najolo silompit dua ditambai Jahowa. Dung i ro be ma sude hahaanggina dohot angka ibotona ro di sude donganna magodang manopot ibana. Laos mangan sagusagu rap dohot ibana di bagasan jabuna. Jala didok hata sipir ni tondina, huhut diapulapuli ibana taringot tu saluhut na mago na pinaro ni Jahowa tu ibana. Jala dilehon be tu ibana sakesita dohot tintin sere sada be. Dung i gumodang dipasupasu Jahowa si Job di ujungna sian na di mulana. Ai 14.000 birubiruna, 6.000 untona, 1.000 pasang horbona, jala 1.000 halodena boruon. Tubu muse pitu anakna dohot tolu boruna. Goar ni boruna siahaan i ma si Yemima, ia goar ni sipaduahon i ma si Kesia, ia goar ni sipatoluhon si Keren Hapuk. Dung i di sandok tano i ndang adong jumpang parompuan songon hinauli ni boru ni si Job i. Jala dilehon amanasida tu nasida hauma bangunan di tongatonga ni angka ibotonasida. Dung i mangolu dope si Job 140 taon ari, gabe sanga dope diida pahompuna dohot ninina pola opat sundut. Dung i mate sarimatua ma si Job i, jala mahap rohana di hangoluan on. I do anggo sahat. Di hita angka damang dainang dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. I do tutu di bagasan ngolunta on, ndang pintor berengonta parjolo di bagasan ngolunta on. Selalu kita katakan, kita mau melihat ending, akhir dari hidup. Bukan kita melihat awal, pertengahan, tetapi kita harus melihat akhir dari perjalanan hidup kita. Molo di mulana mungkin boi dohononta, beda do muse di tongatonga sahat na tarida tangkas sasintongna tabereng di ujung ni ngolunta. I do sasintongna. Jadi i do na tabereng sasintongna sian kisah inspiratif na pinatuduhon di turpukta sadari on, i ma si Job. Sahalak na daulat roha do ibana, na burju do ibana, na satia do ibana tu Debata. Na tongtong mangulahon angka na denggan do ibana di bagasan ngoluna. Alai aha ma na masa di hadarupanna? Diadopi ibana do pergumulan na mansai borat di bagasan ngoluna. Pola diloas Debata marhite sibolis i na mambahen sangit tu ibana, mencobai, mangunjuni boha do hasatiaonna, hadaulaton ni rohana tu Debata. Boha do panghirimonna? Apakah dia berbalik dari Tuhan? Apakah dia mau setia kembali kepada Tuhan dengan apa yang sedang dia alami, pencobaan? Angka na diadopi pangunjunan di bagasan ngoluna on, toho do ibana mangulahon dihaporseai Debata di bagasan ngoluna on. Alani i di hita angka amang inang, angka dongan sahaporseaon, ro do sangit tu ibana. Ro muse i ma marmatean angka pahan-pahananna, angka birubiruna, angka untona, horbona, haludena, sude marmatean, habis dipabuat jolma. Jala ianakhonna 10 mate. Hansit parir sasintongna pangihapanna, sitaononna, di parungkilonna di bagasan ngoluna. Alani i do angka amang inang, dongan sahaporseaon, adong do tutu inantana jala donganna, i ma si Elipas, si Jopar dohot si Bildad. Ia halak i na tolu donganna dohot inana i, ala dung dibereng parungkilon ni si Job on, ro do muse inantana i mandok, molo tabereng sasintongna disi, molo tabuka di Job 1 ayat, di Job 2 ayat 9 do, inantana do. Dung i didok jolmana ma tu ibana, sai tong dope marsihohot roham di hadaulatonmu, burai ma Debata asa mate ho, ninna. Lapatanna, alani parsorionna, alani na masa di bagasan ngoluna, alani sitaononna, alani parungkilonna, jala i na nialaman ni inantana i, jolmana i, i dope na didok, tinggal ho. Ai sai tu aha dope hadaulatonmi? Ai daulat do ho, burju do ho, alai marmatean do saluhutna angka pahanmu. Alai so adong, mate do sude angka ianakhonta. Ai dipabuat i do, itangko i do angka pahanpahanta sude, angka birubirunta. Boha nama i? Ba tinggal ho ma, burai ma Debata asa mate ho. Pola alani emosi, alani tekanan kehidupan ekonomi, alani persoalan pergumulan nasida, haruan hata ni jolmana i songon i. Alai i do didok, malo do si Job mangalusi inantana i. Di na ro parsahiton tu pamatangna, di na habis sude angka birubiruna dipangan api, jala saluhutna angka ianakhonna 10 i marmatean, alai didok ibana do, Jahowa do tutu na mangalehon, Jahowa do na mambuat. Pinuji ma Jahowa. Jahowa do na mangalehon saluhutna di bagasan ngolunta on, angka arta, angka dia pe pasupasu ni Debata, Jahowa do mangalehon i saluhutna, ndang adong tung alani gogonta, sudena Debata do mangalehon i. Adong pe di hita, mamora pe hita, marbisuk pe hita, marroha pe hita, sudena Debata do na mangalehon pasupasuna di bagasan ngolunta on. Alai didok ibana ma, molo nunga songon i, pinuji ma Debata, molo dibuat pe sude sian ahu. Alai ingotingotonta do, ninna tu inanta i. Nga tadai na tong hita, daidaionta do na paet di bagasan ngolu on. Kita sudah merasakan manisnya hidup, pasti kita akan merasakan juga pahitnya. Ai ndang pola manis torus ngolunta on, pasti kita punya tantangan hidup, punya pergumulan, persoalan, parungkilon do hita di bagasan ngolunta on. Nga tadai na tong hita, daidaionta do tong na paet di bagasan ngolunta on, ninna tu inanta i. Itulah ketabahan. I ma hasabaron, hasabaron, benget ni roha ni si Job i. Huhut parngoluon di bagasan haporseaon na togu do ibana tu Jahowa. Ndang olo ibana mandele, ndang olo ibana gabe tahutan, ndang olo ibana maninggalhon Debata gabe balik ibana mangulahon angka na so dihalomohon ni roha ni Debata. Alai mangan do ibana di bagasan ngoluna. Alai tetap tegar do ibana mangadopi saluhutna parsorion di bagasan ngoluna. Alani i hita angka amang inang dongan sahaporseaon, ro do tutu angka dongan-dongan na i. Ndang holan inanta i. Ro muse angka dongan-dongan na i mambahen hata na so patut tu ibana. Angka dia ma hata na so patut i, molo tabereng sasintongna, sada sahat nasida tabereng, taselidiki. Molo didok si Elipas, i ma didok si Elipas do tu si Job songon on: Ia ho Job, na parjolo hasetiaonmu direhe si Elipas do hasetiaon ni si Job. Boi tabereng i di bindu 4 dohot bindu 5. Didok muse, las ho Job, na sombong dohot jahat. Ndang biar ho mida Jahowa, i dope na ro ho sitaonon, ninna. Gabe manguhumi ma nasida tu si Job donganna i. Didok muse, ah, na seraka do ho Job. Bahen na songon on ho, ninna donganna i si Elipas tu si Job. Mambahen lam gaum, mambahen lam gale sasintongna partondion ni si Job. Alani i dibahen nasida do hata na so hata taringot tu na masa tu si Job. Muse ro muse si Bildad. Didok, ai na mardosa do ho Job, umbahen na songon on ho. Ai anakhonmu pe angka na mardosa do i, umbahen na gabe marpatean, ninna. Ai ndang adong hasetiaonmu, ndang adong gunana, ninna muse, ninna si Bildad. Boi tabereng i di bindu 18, bindu 18 dohot di bindu 25. Ro muse si Jopar mandok. Didok ibana, ai omong kosong do molo didok tidak berbuat jahat do. Ai berbuat jahat, omong kosong. Jadi naung marbuat jahat do. Nunga diulahon ho angka dosa, ninna. Boi tabereng i di bindu 11 dohot bindu 20. Angka amang inang, angka tihas na binahen ni dongan-donganna i dohot angka pangkataion na binahen ni inanta ni si Job i sasintongna, boi do gabe daong mandele, gabe gale, toho do tutu gabe marruji-ruji di bagasan ngoluna, alani dosangku do, na godang do hasalangku, na boha do. Alai manahan do ibana, alai tetap diboto ibana do mangalusi. Ai i do, sian Debata do tajalo i. Debata mambuat, dipuji ma Debata. Molo dibuat pe saluhutna na artangki, molo ahu pe saluhutna i, alai dipuji Debata. Dung i muse, didok ibana, ndada i na tondi, i do tolu na pe. Alani hasabaon, habengeton dohot panghirimon haporseaon ni si Job i do sasintongna umbahen na gabe tubu tu rohana, manolsoli do ibana sasintongna di bagasan rohana. Alani saluhutna parungkilon, alai i do na tabereng. Asi ni roha ni Debata. Pambahenan ni Debata. Pasupasu ni Debata. Dibahen i didok si Job do, molo tabereng bindu 42 ayat 6, dibahen i jora ma ahu jala husolsoli sandiku, hundul di bagasan orbuk dohot sirabun do ahu. Hundul di bagasan orbuk dohot sirabun do ahu. Jora ma ahu. Naeng ho marsihohot, molo tung adong pe hasalangku, hahuranganku, jora ma ahu Tuhan. Tongtong do ahu marpanghirimon. Alana gururok ni Debata do saluhutna. Gururok ni Tuhan i do saluhutna manang aha pe di bagasan ngolu on. I do umbahen na didok Buku Endenta i 279, lan pe ditahi jolma, rohana do na saut. Tatahi pe alai roha ni Debata. Alani i do angka amang inang dongan sahaporseaon, masuk ma hita tu dosa ni angka aleale ni si Job i. I do ala ni dosana i, ala ni tihasi, ala gabe manguhumi nasida, mandok hata na so sintong nasida taringot tu Debata. Aha na masa tu si Job? I do umbahen na didok Debata Jahowa tu nasida. Ai ndang hata sintong dipaboa hamu taringot tu ahu songon na pinaboa ni naposongku si Job i? Ndang hata sintong. Hape patik basian ma mandok, ndang jadi dohonon hata na so tumagon dongan jolma. Nunga dihatahon nasida hata na so sintong taringot tu Debata, tu si Job. Alani i do umbahen na didok, dipodahon tu nasida na tolu donganna i do sisua muse, donganna na tolu i asa nian laho nasida mambuat manopot si Job jala mambuat lombu tombur pitu birubiru tunggal. Dung i manopot si Job asa dipelehon sada pelean sintua. Manguras, manguras nasida asa anggiat nasida diuras sian angka pangalaho di angka hahuranganna, di angka hasalahan nasida naung binahen nasida angka hata na so sintong taringot tu Jahowa na masa tu si Job, ala naung ditihasi nasida, dibahen nasida na so patut tu si Job i. Dung i laho ma si Elipas, Bildad dohot si Sopar i. Dibahen nasida ma hombar tu hata ni Jahowa, jadi marpamuati ma roha ni Jahowa mida ala ni si Job. Marpamuati do roha ni Debata mida angka jolma na pardosa, i do angka amang inang. Ai ndang lomo roha ni Debata mida hamamate ni parjahat i, alai mulak ma nian parjahat i tumaningkon dalanna asa mangolu ibana, i do dihalomohon ni roha ni Debata. Tabereng ma gabe mardohang do si Job i. Naung mate angka pampahananna, naung mate angka ianakhonna, naung habis dipambuati jolma angka pampahananna, alai taida ma di turpukta on, marhite parsorionna i, marhite angka parungkilonna i, dilehon Debata do asi rohana. Martangiang ibana, jala arta ni si Job silompit dua ditambai Jahowa. Silompit dua ditambai arta ni si Job, dung i muse hahaanggina dohot angka ibotona sudena. Manopot ibana laos mangan sabusabu rap dohot ibana di bagasan jabu na didok hata sipir ni tondi. Huhut diapulapuli ibana taringot saluhut hinamago na pinarade ni Jahowa tu ibana. Jala dilehon tu ibana kesita dohot tintin sedaseda tu ibana. Dibahen ma sipir ni tondi asa pir tondina. Diusahai sipir ni tondi asa songon na didok ni, songon hita angka amang inang, molo ra adong angka parmaraan manang na mangalehon sipir ni tondi hita, sai tadok pir ma pongki bahulbahul pansamotan, pir ma tondi, sai hujum-hujum ma angka pansamotan tu joloan ni ari, sai ninta. Manang na pir ma tondi mamang, dao ma angka parsahiton. Pir ma tondi, dao ma angka parmaraan. Sai tadok do, sai talehon do sipir ni tondi. Itu adalah suatu tradisi di tonga-tonga nasida, budaya hasonganan di tonga-tonga nasida. Na ingkon patupahon nasida songon i, ala nunga mulak pe, nunga dipasupasu Debata, nunga malum pe, nunga dipulihkan, dipamalum pe parsorion ni si Job i gabe las ni roha. Alani do, gumodang do dipasupasu Jahowa si Job i ujungna. Sian mulana. Di mulana godang do angka arta dohot saluhutna dilehon Debata di bagasan ngolu ni si Job. Alai lobi sian i ma dilehon, silompit dua. Jala lobi sian di mulana i angka pasupasu ni Debata dilehon. Pola do didok 14.000 birubiruna. 6.000 tona, 1.000 pasang horpona, 1.000 halumena boruboru, godang hian angka pasupasu ni Debata dipasahat si Job. Dung i tubu muse ianakhonna, naung mate ianakhonna 10, tubu muse ianakhonna 10. I ma anakna dohot tolu boruna, pitu anakna, tolu boruna, tubu muse menggantikan 10. Nah. Alani do, didok ma goar ni boruboru sian Ham, si Jemima, ia sipaduahon si Kesia, sipatoluhon si Keren Hapuk. Dung i, ndang songon i ulina, ulu ni si Job, uli, uli, ro ulu ni si Job i. Ndang adong jumpang di tano i songon parompuan na uli di boru ni si Job i. Dung i dilehon amanasida tu nasida hauma bangunan, ninna. Mangolu dope si Job i sarasu gabe sanga diida pahompuna do ninina pola opat sundut, dung i muse mate saluhutna si Job i. Angka amang, angka inang, hita dongan sahaporseaon. Taida ma asi ni roha ni si Job, Debata tu si Job i. Dipasupasu Debata, dipulihkan, dikembalikan ngoluna sian parsorianna, sian sitaononna, sian parnaolonna, sian saluhutna angka parungkilonna dipamalu Debata. Gabe mardongan ibana, gabe tarpasupasu ibana, gabe dapotan asi ni roha ni Debata, gabe silompit dua angka artana dibaen Debata. Tubu muse ianakhonna. I do umbahen na didok istilah patah tumbuh hilang berganti. Patah tumbuh hilang berganti, lapatanna ro paling di bagasan ngolunta on, molo habis pe i dibuat, ai Debata do na mangalehon, alai taingot ma, tubu do muse i, berganti dalam hidup kita. Tidak akan pernah putus kasih karunia Tuhan. Asi ni roha ni Debata na sadia, na tongtong manongtong. Tabereng ma sasintongna na manongtong, na pos rohana, na manangan tu si Job i. I do umbahen na gabe di sitaononna, di naung ro sakit tu ibana, di naung ro sitaonon, parungkilon di bagasan ngoluna, manangan do ibana porsea tu adopan ni Debata. Ndang olo ibana mundur, manang maninggalhon, mangkurai Debata songon na nidok ni jolma na i, manang na gabe tung ditihasi ibana. Rupani gabe gale, alai tongtong do jora ma Ho Tuhan, songon on do ahu ninna ibana. Dohot sirabun do ahu. Alani asi ma, asi ni roha ni Debata. Antong angka amang inang, dia ma na berengonta sian turpukta on? Na parjolo na berengonta sian turpukta on, i ma unang ma nihata hata na so sintong maradophon dongan jolma. I ma na parjolo. Si Elipas, Bildad dohot si Jopar mangkatahon hata na so sintong, gabe manihasi dongan iba rupani. Adong ma rupani marsahit dongan manang na halus artana gabe tarnihasi. Ai manang dosa do i, manguhumi hita. Ai ndang hasalaonna do i, hahuranganna do i, lemah mate tong. Ai songon on do i, songon on. Ai baen na marsahit i na songon on do i. Ai na Jahowa, ai ma hasintonganna, ai songon Jahowa i nama. Misalna rupani manihasi hita. Manang na tadok rupani, ai tung do. Ai porsea pe iba tu Tuhan i, ndang adong lapatanna, bereng ma sian burju do ibana, alai gabe songon i do nasibna, songon i do ngoluna. Ai burju do marminggu, burju do martuhan, burju do diulahon, daulat do ibana, alai marsahit do ibana, gabe songon on do angka gellengna. Kita tidak boleh menyatakan suatu hal yang tidak baik. Ai hata rasuk do i, sasintongna hata rasuk do songon i. Molo pe diadopi sasahalak jolma na burju, na daulat roha, manang na denggan roha parsahiton, manang na gabe songon dia gellengna, manang marmate gellengna, so tarnihasi, alai taingot ma si Job on. Boi do dalan ni Debata i mamereng. Boha do hasitiaonta, boha do hita maradophon Debata, boha do manang na mundur do hita, manang na gabe so malas do hita, manang na gabe rajin do hita, manang na tongtong do hita manahan, manang na tongtong do hita satia tu Tuhanta i. Itu adalah suatu ujian, cobaan. Alani i so tung gabe tadok angka hata na so sintong. Unang tabaen rasuk tu donganta. Manang na tadok tu donganta, adong ma donganta rupani na marungkil. Adong ma donganta na marungkil di bagasan ngoluna, ala mate anakkonna manang artana habis rupani gabe tadok rupani di bagasan ngolunta on angka amang inang. Boha do? Ai na songon on di songon ninta. Boha do ho, boha porsea dope tu Tuhan i, boasa pola simarminggu i ho? Ai tong do, songon on do ni nasibmu. Songon on do parungkilonmu. Songon on do hape ho. Ninna rupani di bagasan ngolunta. Alani i angka amang inang, so tung gabe tarasuni donganta. Gabe talon hata na so tutu maralo hubunganta. Mandok gabe talon ndang adong Tuhan i. Ai so adong Tuhan i. Buktina ditinggalhon do, buktina songon on do nasibmu, buktina songon on. Jangan. Tuhan itu mau melihat bagaimana hidup kita. Alai sidohononta, songon aha tu Tuhan i. Manang anggo da tu Tuhan i. Sai lehon ni Debata do angka las ni roha tu jolma. So tung mandiri do, kan? I do sidohononta, ndang gabe manang asi hita tu jolma, gabe mardosa hita. Ai memang manang ise do i, ai memang sia do i, ai memang Debata na adong, ai memang ndang adong Tuhan i, songon gabe hita manang asi. Ai memang ndang adong mangolu Tuhan i, ai memang angka na burju do songon on. Daong. Alai taingot ma, pangunjunan do i di bagasan ngolunta. Jadi so tung tabaen angka hata rasuk tu donganta. Alai naeng ma gabe dongan na mangalehon angka hata na denggan, na mangapuli dongan, na mambahen bangkit parheheon. So tung gabe mambahen daon, mambahen gabe gale haporseaon ni dongan. Gabe ndang ro ibana manopot Tuhan i. Gabe tapadao muse ibana, gabe tapajonok donganta i tu sibolis. So tung gabe tabuat tu jurang donganta i. Alai taangkat. Na paduahon, marpanguati do roha ni Jahowa tu angka na mardosa. I ma angka na. Dosa ni si Elipas, si Bildad dohot si Jopar. I ma angka pangkataionna na so denggan i, na so sintong i, alai disuru Debata do asa muba, asa marpangulahi roha ni Debata mida pangalaho nasida, asa naeng mulak ma nasida tu adopan ni Debata. Songon i do naeng mangulahon angka na. Bahwa mungkin godang do angka hasalaanta, angka dosanta, pangalahonta na so dihalomohon ni roha ni Debata. Ingkon ro do hita pasahathon dirinta, mandok ma jora ma Ho Tuhan. Marpanguati ma roham Tuhan, urasi hami sian dosangku. Nunga sala, nunga huhatahon na so sintong, nunga hubahen na so denggan di bagasan ngolungku. Alani do marpanguati do roha ni Debata mida angka jolma na olo ro mangido pangurupion jala manopoti dosana di bagasan ngoluna. I ma na paduahon. Na paopathon, na patoluhon angka amang inang, tabereng di turpukta on. I ma tabereng ma na paet i gabe tonggi do di ujungna. Jolma na manahan pasti mandapot asi ni roha. I do umbahen na didok Mateus 24 ayat 13, alai na manahan ro di ujungna i do paluaonna. Yang bertahan di dalam hidup ini, manahan di angka parungkilon, i do na manahan angka pasu-pasu. I ma tahe. Angka amang inang, hita angka dongan sahaporseaon. I do umbahen na adong judul sada film mandok Sengsara Membawa Hikmat. Sengsara membawa hikmat, lapatanna bahwa kesengsaraan itu belum tentu membawa kita ke dalam suatu jurang maut, tetapi sengsara itu, kalau kita sabar, porsea, ndang tapadao dirinta, ndang tapasihohot hita tu adopan ni Debata, taingot ma. Adong do hikmat, las ni roha lehonon ni Debata. Nang tu hita, tu angka ianakhon, tu pinompar, semua pasti mendapat suatu sukacita pada akhirnya. Dapot hita, alani tabereng sotung di awal dan di tonga-tonga. Tabereng ma ending, ujung ni ngolunta on do na naeng berengonta. Boha do hita? Pasti ada berkat diberikan Tuhan. Alani i angka amang inang, tabereng ma si Job. Mardongan ibana, silompit angka pasu-pasu ni Debata, hamoraonna, angka biru-biruna, sudena angka pasu-pasu. Ianakhonna tubu muse 10 halak nai, uli-uli, burju denggan. Jala dibereng muse angka nini-ninina. Dibereng muse angka pahompuna. Mangolu pola sampe mahap rohana di hangoluan, mahap. Molo mahap berarti sampe udah puas. Nga mahap ahu, nga sae be. Istilahna paling mahap, ahu nga mahap be, Bang. Alani pasu-pasu ni Debata na nilehon pola sampe mahap ibana. I ma asi roha ni Debata. Alani i hita angka amang inang, sotung mandele hita di bagasan ngolunta on. Alani setiap pekerjaan, setiap apa yang hidup kita pasti ada perjalanan ujung pangunjunan. Sai adong do angka amang inang pangunjunan di bagasan ngolunta on. Sai adong do angka parungkilon, sai adong do angka sitaonon na tahadopi di bagasan ngolunta on. Sotung gabe pintor mandele hita. I do umbahen na didok, paet unang pintor nibolongkon, tonggi unang pintor nibondut. Lapatanna, molo paet pe sipata molo sotung pintor mandele iba. Alai ingkon ingoton do Tuhan i adong. Molo hona PHK pe hita amang sambar karejo. Molo hona Covid dope angka keluarganta. Molo marsahit pe, boi marsahit kanker, tumor dohot angka cuci darah dohot segala macam pe angka sude keluarganta, ianakhonta sude manang na ise. Molo pe adong angka na penyandang difabel pe angka keluarganta, sogot mandele. Banyak penyandang difabel, orang-orang yang berkekurangan, berketerbatasan. Dia menjadi kekurangannya menjadi kelebihannya. Dia tidak putus asa, jangan putus asa, jangan menyerah, jangan menyerah. Tuhan pasti memberikan apa yang terbaik dalam hidup kita. Alani do, sogot mandele hita. Molo hona PHK, molo hona masalah pe hita. Tabereng ma angka kisah-kisah inspiratif ni angka jolma na penyandang-penyandang difabel, na marsahit, na godang angka parkeluhan, alai porsea do ibana tu adopan ni Debata, ndang mandele ibana, tongtong marsihohot tu adopan ni Tuhan i, porsea do ibana. Ndang depresi, sotung depresi hita angka amang inang. Depresi berat, sampai meninggalkan Tuhan, sampai ndang marminggu be hita. Adong ma rupani parungkilonta di bagasan ngolunta on, kita mempunyai pergumulan dalam hidup kita. Atau ima ndang adong lapatanna marminggu, ai ndang adong lapatanna burju, ndang adong lapatanna porsea tu Tuhan i, ai tong do songon on, hansit do. Jangan menyerah. Unang, sogot ma angka amang inang, alai taingot ma. Adong do Debata Tuhan i mangurupi hita. Ndang hurang ganjang tangan ni Jahowa mangalehon, mangurupi hita di bagasan ngolunta on. Hita do angka amang inang na susa, na so manahan, pintor naeng hatop-hatop. Pintor seherabim salabim saluhutna di bagasan ngolunta on. Tabereng. Molo pe marsahit hita, manahan hita. Molo pe adong parungkilonta, manahan hita. Ya mungkin, ai boha ma, ai tong do, manahan do, alai gabe mate do. Ya, itulah rencana Tuhan. Ai Debata do na mangalehon i, Debata do na mambuat. Inna si Job do. Jadi, apakah suka-suka hita? Lomo-lomonta do. I do umbahen na adong ende sekolah minggu, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Lomo ni Debata do di bagasan ngolunta on. Adong lomonta, boi gogonta. Ai ndang ada boi gogonta. I do umbahen na didok, marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham, unang marpangunsandean ho tu dirim sandiri, sai Ibana ma tanda di nasa dalanmu, asa Ibana patigor dalanmu. Sotung marhaposan tu dirinta sandiri hita. Alai marhaposan tu Debata ma hita sian nasa rohanta. Asa Ibana patigor dalanta, molo marungkil pe hita angka amang. Sitaonon. Boi do mungkin mate ianakhonta. Boi do mungkin habis be pangan-pangananta alani hona kolera, angka pinahanta na tapangan. Sehingga para pangan-pangananta mate sudena. Tidak ada lagi usaha, mungkin bisnis kita bangkrut, mungkin ianakhonta marsahit, mungkin godang taparungkilhon. Jangan menyerah. Hata na parjolo, unang mandele. Ida si Job. Manahan ibana di ujungna. Didok ibana, nunga tadai na tu hidaionta na baen. Sian Debata do, Debata do na mangalehon i saluhutna, Debata mambuat, pinuji ma Debata, Debata. Pinuji. Alani jora ma hita. Ai songon orbuk do hita, dohot sirabun hita di bagasan ngolunta on. Ndang adong boi tuk gogonta, ndang boi lomonta di bagasan ngolunta on. Debata do. Angka amang inang, boi dohononku kesaksian hidup. Au pe yatim piatu. Kalas 2 SD mate amangku, kalas 5 SD mate indungku. Tetapi saya tetap tegar dan percaya bahwa Tuhan itu datang menyelamatkan, mengasihi saya, dan tidak putus asa. Dan itu menjadi berkat dalam hidup kita. Molo mate hita angka amang inang, taingot ma. Molo marmatean pe angka pangan-panganan, molo pe marsahit hita, porsea hita tu Debata. Lehononna do, paulakonna, mardohar do hita muse, silopit dua muse dalan ni Debata. Molo manahan hita, molo porsea hita, yakin hita tu adopan ni Debata. Molo adong pe angka hahurangan, so tumandai, jala so tumandai asi jolo hita. Molo adong angka romanta pe na hurang, molo adong romanta rupani na gale, i, alani sahit manang na mate anakkonna, manang na mate inantana, manang na ise pe di keluargana i mangaramoti parsorion, parungkilon, ingkon ro do hita mangapuli, mangalehon angka sipir ni tondi, asa margogo, asa muse marnida tu jolo, ai ingkon tu jolo do hita. Ai do umbahen na didok hata ni Debata, ulupahon na di pudingku, bue ahi na di jolo, pandang situjuon, tu jolo nama tatuju, so tung gabe mulak hita muse melihat ke belakang, gabe marungkil hita, gabe simarsilaon hita. Alai tu jolo do hita. Alai taingot ma, kita harus berusaha. Ingkon tongtong bangkit do hita berusaha di bagasan ngolunta, so tung gabe putus asa hita. Amang inang, godang nai angka na putus asa songon on. Pola do adong na mate sakeluarga, mate sakeluarga alani ekonomi, mate bunuh diri sakeluarga i. Itu adalah suatu tindakan yang tidak pas. Tabereng ma si Jack Ma, seorang yang sukses, Jack Ma. Orang Cina, dia orang miskin. Tetapi dia mau berusaha belajar bahasa Inggris sampai ke besar imana, berusaha. Dua kali imana masuk universitas gagal, mangalului karejo imana gagal, laho imana malamar tu KFC, ndang dijalo. Alai asi ni roha ni Debata, dengan usaha, semangat, dan mandiri si Jack Ma, imana gabe orang yang kaya, yang disegani, orang yang pintar, orang yang mardohar, jolma, jolma na mardohar si Jack Ma. Kisah inspiratif na songon i do sasintongna naeng idaonta, bahwa kita tidak boleh depresi dalam hidup ini, kita tidak boleh stres, tetapi mari bangkit dari keterpurukan itu. Asa hehe do hita, hinsat hita, so tung gabe terpuruk hita, renges, ndang taboto na masa di bagasan ngolunta on, ingkon hinsat do hita, alani ingkon tasuanhon do haporseaon na togu, jala tongtong manahan hita di bagasan ngolunta on. So tung ingkon mandele hita, angka na matua pe. Ate mama, tangiangku ma, lok ma mate au, lok ma songon on. So tung mandele pe. Manang na, toe mama, ndang adong nasibhu ma. Fatalisme adalah suatu hal yang tidak kita yakini dalam agama Kristen, nasib. Ai ndang adong sibarang, nasibhu nama i. Daong, jangan. Bahwa tidak ada nasib, bahwa akan ada perubahan. Hita do mangubah saluhutna dengan apa? Dengan ketekunan, percaya, satia hita tu Tuhan i, martangiang tu Tuhan i. Asa dipasupasu hita, asa tapangido Tuhan sian Ho do saluhutna. Molo dibuat Ho pe nuaeng, alai pos rohangku, marsuhut tu Tuhan, lehononmu do i, ingkon manahan do au di parungkilon. Molo marsahit pe au, molo godang pe, molo hona PHK pe au, molo marungkil pe au, molo mate pe, molo adong angka sitaononku, pos rohangku tu Debata. Alani i do didok gedeta i, amang inang, 227 i mandok songon on. Pos ma rohangku di Debata, bodo marsamu tu rohana da, unang lomos, tiop ma gomos haporseaonmu, unang ho bohos paluaonna, ho ma antong sian nasa jea di tano. Pos ma ho, bodo marsa. Sonang do bahenonna hita sogot. Alani i do, i do umbahen na didok hata ni Debata, molo holan di portibi on do hita manghirim jolma na dongan do hita. Jangan. Molo ndang dapot hita mardohar hita di portibi on, taingot ma. Pasti kita mendapatkan surga. Ai i do di surgo hasonangan. Ai ndang holan di portibi on dapot hita. Molo satia hita, molo mate pe hita, Tuhan, ndang putus be harapan. Molo mate pe au di portibi on, alani parungkilonku satia au tu Ho, dapot au do muse surgo hasonangan. I do parsiajaran. Jadi ndang holan di portibi on, so tung portibi on taharapkon. Alai taingot ma adong do muse surgo hasonangan. Alani i angka amang inang, molo ndang marminggu hita alani sitaonon, ala hona PHK, hape burju hian do hita, so tung gabe tatinggal do bagas joro Debata. Angka pangunjunan do i di bagasan ngolunta. Ai Tuhanta i pe diunjuni sibolis do. Alai ndang olo ibana diunjuni sibolis, tolu hali ibana diunjuni di padang gurun. Alai ndang olo ibana, alai pos do tutu taida. Ndang. Hita pe junjung do. Alani so tung gabe mandele hita. Molo ro pe parsahiton, molo ro parsorion, parungkilon, so tung tatinggalhon roha i. Mari datang kepada Tuhan. Mari setia kepada Tuhan. Mari menyembah Tuhan dengan apa yang kita alami dalam hidup kita. Ingkon tongtong hita marminggu, martangiang, mamuji Tuhanta i. Molo di bagasan parsahiton, tetap puji Tuhan. Molo di bagasan parungkilon, tetap puji Tuhan. Molo hona PHK, tetap puji Tuhan. Hona Covid, tetap puji Tuhan. Hona persoalan kita, tetap puji Tuhan. Tetap setia, tetap bangkit, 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 tetap porsea, porsea tetap. Dan mari tetap percaya kepada Tuhan. Yakin dan mari menjadi seorang yang inspiratif, mempunyai inspiratif hidup, dan mari datang kepada Tuhan. Ai didok hata ni Debata, ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na marsolat, hupasolat pe hamu. Ai dapot do ahu ganggu jala neang do na hupahosa. Datanglah kepada Tuhan. Eta ma tu Debata. Pos ma rohanta tu Debata. On ma asa, ai parulangna do hita sian saluhutna angka hajaan. Jala didok ma muse, laho mago pe na dison sude, laho mago pe sude na di portibi on angka arta manisia, alai ingot ma, sonang do bahenonna sogot do muse. Di dia sonang? Di surgo. Ale Jahowa haposanki, sai togihon ahu tu surgo i, ninna. Sonang do hita di surgo i. Molo ndang dapot hita di portibi on, di surgo i. Dapot hita muse di portibi on, mansai uli, alani taingot ma si Job. Unang mandele hita, unang taruak hita, alai pos ma rohanta tu Debata. Songon si Job, silompi dua angka pasupasu ni Debata, jala boi muse tubu gellengna 10, angka na uli na burju na denggan, pola sampe mahap ibana di bagasan ngoluna on. I ma sampala ro pasupasu ni Debata, ndang alang pasupasu. Sabar hita, so tung gabe pintor ra hita songon pim saulabin pasupasu ni Debata, asi roha ni Debata. Daong. Tetapi ada saatnya, adong do tingkina, martitibi do saluhutna, ada waktunya berkat Tuhan dilimpahkan. Asal sadia hita di pangunjunan na ro, di angka sitaonon parungkilon di bagasan ngolunta on, pasti Tuhan penderitaan akan membawa sukacita di dalam hidup ini ketika kita percaya Tuhan. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan di hataM, martangiang hami, i do tutu Tuhan. Ingkon manahan do hami bagasan roham. Porsea do hami tu Ho Tuhan. Asi ni rohaM manongtong, tarlumobi ma tu si Job. Ro parsahiton, mate anakhonna, marragean sude angka parpangananna, dibahen sisongon saluhutna artana, mago saluhutna. Ro muse angka rohana manehasi, ro muse inantana, borai ma Debata, inna. Alai didok ibana do, nga didai na tong didai na. Songon i do molo Tuhan, ingkon manahan di bagasan ngolunta. Ingkon tongtong porsea hami tu adopanMu. Ai na manahan ro di ujungna i do paruanna. I do Tuhan ngolu ni si Job. Pola mardoha Debata, silompi dua angka artana, pasupasuna tubu muse gellengna 10. Ro muse uli ni rupana, sampe mahap ibana di bagasan ngoluna, sampe boi didai ibana pahompuNa, ninna sudena. Asi ni rohaM pasupasu. Alani songon i ma guru nami. Molo hona PHK pe hami bagasan ngoluna, hona Covid, parsahiton, parsorion, manang marungkil hami alani na monding, alani angka na masa di portibi on angka parungkilon, so tung mandele hami, ingkon hehe do hami, hinsat do hami sian i, asa tongtong mardalan masihohot hami, lam martangiang. Molo lam dijujuni lam martangiang, lam dijujuni lam martangiang hami Tuhan. Tu adopanMu asa lehononMu do di tingkina angka asi rohaM. Molo ndang dapot hami portibi on, pos roha nami, iparade Ho do inganan, i ma sungkun hasonangan di angka na porsea tu Ho. Porsea do hami Tuhan, alani i manahan ma hami tongtong sadia tu Ho di bagasan ngolu nami on. Tongtong marhadaodaon roha, tongtong burju. So tung gabe berubah hami, ingkon muba do hami Tuhan. Sai na urasi ma hami Tuhan, molo tung adong angka dosa pangalaosion nami, asa talup hami haroa ni pasupasu. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami.